Тахан латташ да вай цига да, чӀоагӀа хала хьал эттад вай цига. Хала хьал мишта да аьнна аьлча, тахан ца ховш болаш бола нах, ца ховш бола нах шоашта ца хара геттара чӀоагӀа хьарбу. Ховш болчар а зӀамига уйла е, кхетамца а, сабарца а, хьаькъалца а, шоаш деш дола балха уйла яр кхыдар геттара кӀезига долаш да. Тахан зама мишта этта аьлча, Ӏа харцдар аьлча, цунах боккъал тешаш да. Ӏа ца доагӀар аьлча, цун новкъост коравоагӀаш да. Ӏа доацар мел дувцача хана дукха, дий хьона, дӀахозаш да, дукха, дий хьона, хьона гонахьа нах го бергболаш да. Из хьал хила йиш яц. Бусалба дин долаш да, дин яхар фуд аьнна аьлча, лакха волча Дала ше оттадаь долаш да хӀамаш да, цу бусалба дино яхача тайпара, хуле низам хила деза. Низам яхар фу я? Система, порядок я, тахан латташ дола закон да, тахан цун цани дӀабаха безаш ба из. Бусалба наьха паччахь яле, бусалба наьха паччахь яле, еце. Тахан бусалба наха низам доацача моттиге хила мегаргболаш бац. Низам долаш хила дезаш да из. ТӀаккха цунах фуд аьнна аьлча, низам цунгахь хилча, бахар болаш бусалба нах хилча, цу бусалба наьха мехка, дий хьона, дӀаэтта дукха доал мел деш, дий хьона, тахан дӀаэтта бусалба нах хилча, царна лакхе, дий хьона, тӀаоттаваь волаш ва, хьавайта волаш ва, тӀаоттавеш ва тахан паччахь ва. Вай, дий хьона, кара долаш Россе оттадаь паччахь хилча, цига вай фу де деза? Бусалба дино яхар де деза вай тӀаккха. Бусалба дина дӀаарадовла йиш яц вай. Цу этта долча хӀаман отта и дош, ше мел долаш дола хӀама хиларахьара тахан кхозза, диазза, пхезза цу юкъе хиннав со, из хьадувцаш. Из оттадаь долаш дола карташ сравнительной форме цу юкъе хиннав со, хьадувцаш, иштта да из аьнна. 99% хӀана аргдац аьлча, наха шоашта ца ховш да дукха болчар. ХӀана аьлча, из дусташ хилча цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ хӀама диста а диста, цунца мара ала йиш яц вай хӀама. Цунца мара диста а диста, шоашта хайна доацача хӀаманца ала йиш яц. ТӀаккха Дала Къуръан чу ма алалахь, хьайна ца ховш дола хӀама ма алалахь, йоах. ХӀана аьлча хазар, бӀарг, ше мел дар, дий хьона, дог, ше мел дар Дала цунах хоаттаргдолаш да. ХӀанз укх латтача хьалгахь фу де деза вай? Дала Къуръан чу аьннад: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Ховш болча ахӀлага дӀахатташ, ховш боацаш шо дисача. Ваьнна-ваьннар интернет чу, дий хьона, гӀийбаташ деш, бухӀтанаш деш ца лелаш. Из гӀийбат яхар фуд аьнна аьлча, пайхамарга хаьттар йоах цхьан дийнахьа. «أتدرون ما الغيبة؟» Из гӀийбат яхар фуд хой шоана, аьлар йоах пайхамара. Из гӀийбат яхар фуд? Саг дӀакъайлаваьлча а, гучахь волча хана а, цун къайлаваьлча деза доацаш дола хӀама цо къайлаваьлча из оале а, аз аьле оал, аз даьр гӀийбат дац аьле, боху, гучахь мара дац аз. Из гучахь ваьлча аьлча а гӀийбат хул цунах. Цунах дола долаш аз аьлча. Цудухьа шоашка аьннад пайхамара. Из хой шоана, из гӀийбат яхар фуд аьнна аьлча. Из гӀийбат яхар фуд аьнна аьлча, фуд хой шоана аьлча, пайхамара аьннад: «ذكرك أخاك بما يكره», цунна дезаш доацаш дола хӀаманца, цунна дезаш доацаш, цунна гоама хургдолаш, цунна хало хургйолаш, цунна халахетар хургдолча хӀаманца хьо хьадича, из да из аьннад. Ца, хьажал, тахан из ховш ду ца хилча, тешаме шийна ховш ца хилча, ма дувцаш хӀамаш. Тахан цкъа шоца цхьа ши карта бӀаргадайнар аьлча, из къамаьл хилча, ма дувца из къамаьлаш. Хьажал, наха юкъе, дий хьона, гӀийбат дар яхар, цу бусалба вешийна цунах доаллаш дола хӀама аьлча, интернет чу Ӏояздой, кхычахьа Ӏояздой, из Ӏо аьлча, доккха гӀийбат дар хулахь, доккха дола къиноех къа да из. ХӀана аьлча, хьа бусалба сага, дий хьона, дулх даарах, дин, дан уже дакъа даарах тара да из. Из доккха къа да аьннад из Къуръан чу. Пайхамара аьннад, قال: «الدين النصيحة», из дин дог цӀена хилар да хьона, хье мел долча хӀаманца дог цӀена хилар да хьона, кхозза аьлар йоах пайхамара, тӀатоӀадаь. Дин дог цӀена хилар да, дин дог цӀена хилар да, дин дог цӀена хилар да, хьал кхозза аьлар йоах пайхамара. ТӀаккха аьлар йоах, дий хьона, قلنا, оаха аьлар: «لمن يا رسول الله», из дог цӀена хилар хьанна хила деза да из? МалагӀча хӀаман хила дезаш да из? Или малагӀча сагана хила дезаш да из, аьлча, хаьттар оаха йоах. قال, цо аьлар йоах: «لله», АллахӀана хила деза дог цӀена. ШоллагӀа, дий хьона, «ولكتابه», цун жайнана хила деза. Дала Ӏомадолаш жайна ший чу доагӀаш Къуръан да. «ولرسوله», цу Даьла элчан мутӀахьа хила, дог цӀена хилар да. «ولأئمة المسلمين», бусалба наха тӀаэтта болча имамашта мутӀахьа хилар да. «وعامتهم», царех массарашта мутӀахьа хилар да, аьннад йоах. Из хаьттача, дий хьона, хьал цунгахь долаш дола хӀамагахь фуд аьнна аьлча, АллахӀа мутӀахьа хилар кхетаду вай, пайхамара мутӀахьа хилар, из Даьла жайна мутӀахьа хилар кхетаду вай. Цу Даьла элчан мутӀахьа хилар яхар кхетаду вай. Иштта тӀаэтта вай имамаш малаш ба уж аьнна аьлча. Имамаш малаш ба аьнна аьлча. Царех, дий хьона, значит, этта уже, Абу ХӀурайрас йоах, дий хьона, тӀаэтта болаш хьакимаш ба уж, Ӏаламнах ба уж йоах. ТӀаккха Ибн Касирас аьннад, Хьона тӀаэтта болаш ба, доал деш болаш хьакимаш бий, Дала хьона тӀаотта хьаким вий, цунна мутӀахьа хилар да хьа, Ӏаламнаха мутӀахьа хилар да хьа цӀена. Доал хьа кара долаш вола саг, хьона хьалхара ахча дала а, хьа хьалтӀахьоашаде а, цамогаш хилча из кхоачашде а, ший мел дола хӀама доал из кара дар вола саг, из ва из вали яхаш вола саг, тӀаэтта вола саг. Хьал цунна мутӀахьа хила деза вай. НаӀар, нагахьа санна наӀар тӀа ухийтаде. Тахан дий хьона сога цо аьлча, сога аьнна, масала, аьннад балхара хьавала аьнна, масала, например, яхаш. Из аьлча, из ала мегаргдий, мегаргдац цо. ХӀана из бахьан долаш ала мегаргдац. ХӀана мутӀахьа хилар дац цунгахь, дӀадоал цунгахь. Нагахьа санна дий хьона кхы-кхы милиционерашка оале, кхы-кхы болхлоча министрашка оале, парламенте болча цар парламенташка оале, кхыдола хӀама цу паччахьа оттадолча низама духьал валар да из. Тахан дий хьона муфти ваьхачо оале, хьанахчо из оале, тахан духьал валар да из, паччахь яхачун духьал валар да, низама духьал валар да, Дала оттадаь закон духьал валар хул цунах тӀаккха. ХӀана из закон дӀадаккха бусалба наха юкъе, из дӀадаккха бусалба наха юкъе, из хало хьайоалаяь. Иштта из духьал вала мел яхар ахӀлу сунна вал джамаӀа яхачар Ӏакъидат да, вероубеждени яц из. Из муӀтазилаташ, хаварижий цар закон да из. ХӀана аьлча нагахьа санна къа даьд аьнна царна хийтача, царна духьал бола беза, царна духьал бола беза яхаш хьал, муӀтазилаташ ба, хаварижаш бий, вот цар Ӏакъидат да из. Цар Ӏакъидат да, тахан доккха къа дича дий хьона, паччахьа духьал вала веза, цунна тӀом бе беза яхаш да. Из тӀом бергбар, тӀом бергболаш мел хӀама дӀакхоачашбарг мел вала из хӀама хьадар хьарам да, из динне мегаргдац. ХӀана аьлча нагахьа санна Дала ма дахьа цхьа саг чуволле, цхьа сага цӀий Ӏодохийте, цхьа саг дий хьона, цун са къайладоале, цу юкъе мел хинна цунна цхьа дакъа хургба. Хьал ма де из, боккъал ма де. Из а ма де, кхыдар а ма де. Низ кхоачаш АллахӀа дикача хӀаман тӀа нийслолда вай. Низ кхоачаш АллахӀа хьаькъал лолда вай, кхетам лолба вай, иман лолда вай. Низ кхоачаш АллахӀа дика хӀаман совдоагӀар хилда вай. Джавари дий хьона мехкахой, боккъал шоай валлахӀи вӀаштӀехьа доале, боккъал лорале, фитнатах лорале, хӀана фитнат дий хьона дижа ол, Даьла наӀалт хилда из аьнна дий хьона, из гуш даьккхачоа, из сом даьккхачоа, тхьайса да из аьнна фитнат. Из шоана кхоачашде, кхоачашдац шоана из, цун бала боацачун, къа цӀа волчун кхоачашбац шоана, из фитнат кхоачаш, массараш кхоачашда шоана аьнна, боккъал шоай вӀаштӀехьа доале, из фитнат хургдоацаш, тахан нах лорабергболаш, кегий нах лорабергболаш, вай мохк лорабергболаш, боккъал хӀама де, шоашта нагахьа санна ца ховш дола хӀама ма дувца, хӀана аьлча хьарам да шоана ца ховр дувцар. Низ кхоачаш АллахӀ Дала дикача хӀаман тӀа нийслолда вай.